Semakin tingginya minat warga untuk melanjutkan pendidikan menengah atas di sekolah negeri saban tahunnya menjadi keresahan bagi sekolah swasta di Kalimantan Selatan, khususnya di Banjarmasin. Lantaran jumlah kuota sekolah swasta hanya mampu mendapatkan siswa baru 20%, wan jauh dari target nang diinginkan. Semakin tingginya minat warga untuk melanjutkan pendidikan menengah atas di sekolah negeri saban tahunnya menjadi keresahan bagi sekolah swasta di Kalimantan Selatan, khususnya di Banjarmasin. Lantaran jumlah kuota wayah pelaksanaan penerimaan peserta didik baru, sekolah swasta hanya mampu mendapatkan siswa baru 20%, wan jauh dari target nang diinginkan. Ketua MKKS Kalimantan Selatan, Tumiran, wayah ditakoni Prima TV, Selasa 15 Oktober 2019, mengaku prihatin dengan keadaan tersebut karena kada bisa melarang warga untuk memasukkan anaknya ke sekolah di negeri dengan alasan gratis atau bebas dari beban pembayaran. Sedangkan sekolah swasta masih mengeluarkan duit untuk mendaftar masuk sekolah. Namun dikenakannya biaya masuk mendaftar di sekolah swasta menurut Tumiran bukanlah masalah nang berat, asalkan sekolah bisa menonjolkan program keilmuan nang dapat dilirik wan prestasi nang bisa dijual kepada warga, sehingga warga bisa tertarik untuk masuk wan bersekolah di swasta. Ya, ini saya sebagai ketua MKKS pada posisi yang dilematis ini. Sementara kan MKKS itu kan negeri dan swasta. Saya juga pingin sekali SMA swasta seiring sejalan dengan SMA negeri, berjalan sama-sama, punya siswa banyak. Tetapi masyarakat itu tidak bisa diatur, maksudnya tidak bisa diarahkan harus ke sini-sini, nggak bisa. Mereka punya kehendak masing-masing. Dan itu dasarnya adalah sekarang ini kebetulan pemerintah kan ada program sekolah gratis itu. Sementara di swasta kan bayar. Nah, harapan saya kepada kawan-kawan SMA swasta itu ada sesuatu yang masyarakat itu tertarik kepada sekolah itu. Salah satunya. Ya, walaupun bayar mahal, karena ada sekolah swasta di Banjarmasin ini walaupun mahal, tetap aja banyak peminatnya. Itu mungkin ada sesuatu yang masyarakat itu tetap Spesial gitu ya, Pak, ya? Tetap ingin sekali ke sekolah itu. Ada sekolah yang sebenarnya bayarnya mahal, tapi tetap saja peminatnya banyak. Nah, ada yang sekolahnya udah bayarnya sedikit, nggak apa, bayarnya sedikit, tetap nggak begitu ada peminat. Nah, itu mungkin kurang warna atau kurang sesuatu yang bisa diandalkan sekolah itu. Sementara itu, Kepala Dinas Pendidikan wan Kebudayaan Kalimantan Selatan Muhammad Yusuf Effendi menginginkan sekolah swasta jangan sampai berkecil hati lantaran jumlah kuota siswa nang saban tahunnya kada memenuhi target, nang mengakibatkan rombel nang diinginkan pihak sekolah menjadi kosong. Muhammad Yusuf Effendi berharap mutu wan kualitas di sekolah swasta harus lebih ditingkatkan, sehingga walaupun warga harus mengeluarkan biaya cukup besar untuk memasukkan anaknya ke sekolah swasta, namun mutu wan kualitasnya bisa dirasakan oleh warga. Muhammad Yusuf Effendi jua menginginkan seluruh sekolah swasta di Kalimantan Selatan bisa memberikan ciri khas tersendiri sebagai daya tarik, baik dari segi program keilmuan maupun dari segi agama. Apakah nanti akan dibatasi, Pak, untuk negeri sendiri? Kan ini kan sudah membludak, Pak, setiap tahun, sedangkan swasta justru minim, Pak. Tahun depan gimana mungkin, Pak? Jadi, kalau dilihat membludak sebenarnya tidak juga. Karena laporan kepala SMA swasta masing-masingnya satu kelas saja belum terpenuhi. Ada yang cuma 12 orang, ada istilahnya nang 20 orang, ada yang lima orang satu kelasnya. Nah, ini kan berarti kan kalau kita lihat hanya satu aspek, hanya sekolah negeri, ya membludak. Tetapi sementara saudara-saudara kita yang mengelola sekolah swasta kan kekurangan siswa. Nah, berarti ini perlu ada persebaran siswa itu yang merata antara negeri dan swasta. Nah, oleh karena itu perlu kita sadarkan orang tua bahwa istilahnya sekolah itu sama saja apakah di negeri atau di swasta. Nah, oleh karenanya karena di swasta dia ada kewajiban-kewajiban terkait biaya, maka sekolah swasta harus berpacu meningkatkan kualitas dan mutu pendidikannya supaya ada daya tarik bagi orang tua untuk masuk ke swasta.